Hola, muy buena gente, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video del PM YouTube 12. Este va a ser nuestro primer video de todos y consiste en que Mati y yo vamos a hacer un reto de tenemos que ganar una partida totalmente incomunicados. No podemos marcar ni hablar, ¿ok? Bueno, ahora, dentro de partida, volvemos. Dentro de la partida, gente, no se olviden que si quieren ver este video y todos los videos en vivo, siempre los vamos a estar transmitiendo desde TikTok, que es PM-lives. TikTok, que es PM-lives. Ahí van a estar todos nuestros videos, pero en vivo. O Mati cayó en cualquier lugar. Bueno, mi compañero Pedro marca y no se puede marcar, entonces yo no voy a caer ahí, le voy a llevar la contraria, ¿sabes? Por marcar, por tramposo, hizo trampa Pedro ahí, pero bueno, vamos a caer, blandiamos. Yo les quiero decir que yo soy bastante malo, Pedro es un poquito mejor, pero bueno, no pasa nada. El objetivo es ganar. Y creo que me voy a morir, chicos. I think I miss my wife. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Perdón, chicos, perdón. Tengo drift en el de moverme, en la cámara, así que chicos, perdón, pero no sé, no puedo hacer nada. Así que seguimos acá. Dios mío, qué dolor. Bueno, sigo. No, ya, uy, no, Dios mío, no puedo estar así, che. No, me disparan, ¿dónde me disparan? Mati. Estamos al horno, che. Ay, che. Voy a tratar de conseguir 500 dólares y compro la tarjeta. ¡No! Voy a reír acá. Me revivió y caigo, chicos. Ay, no, dispara gente. Ay, pero es medio malo, che. Le robo el loot a Pedro. Ay, lo chupé todo. Este era el chabón que me había matado, no sé, pero tiene la misma escopeta. Agarramos este rifle porque para mí ese rifle es meta en la temporada. O sea, es bueno, pero... ¿Qué le dispara a Pedro? Está medio down, che. O sea, está medio raro. Necesito escudo, Pedro, pero no se puede decir nada. Ahí está, necesito escudo, necesito escudo. Encima Mati que le va a reping. Oh, qué boludo. Ahí va. Seguimos acá. Ay, che. Bueno, yo lo voy a seguir porque él es muy bueno. Igual, yo creo que podemos ganar. No, me saco daño. Bueno, no pasa nada. Eso, que nada más no me interese, pero porque me lo hace así. Mañana me salen para atrás. Seguimos. Ah, me voy a poner la poti, ¿verdad? No lo voy a agarrar, bueno, entonces lo voy a agarrar yo. A ver, la katana. Si igual la katana es, es de muy, no sé, de gente que no sabe jugar, pero está buena. No, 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 ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Lo mío me cubre que tengo un.
Estos no son bots. Ay, muy tof. ¿Qué me quiere decir Pedro? Está raro, che. Ah, bueno, que hay gente. Una vida, one HP. Bien, lo mató. Y queda el otro. Bien, Pedro. Ahí yo la hice muy mal porque me morí, no sé, me morí por burro. Parece que era un bot. Me asusté al pedo. No mío, me cubren. Salí. Solamente somos tú y yo y somos mirando. Tus ojitos lindos. Maté. Tengo Derif, amigo. 38. Che, igual no es difícil esto. Parece que es más fácil que hablando. Ruleado. Mega ruleado, no ruleado. ¿Qué? Bien, Pedro los mata. Tú y yo. A ver, quiero hacer esto. Pero para un segundo. O sea, si hago esto de velocidad, ¿me entendés? Él va a venir, pero yo le va a tocar esperar a Pedro. Bien, vamos. No, no, ¿qué es esto? Ahí está. Un cofrecito. Ese es un truco de la nueva temporada, chicos, por si no sabían. Una Spaz. Bueno, empezamos, espera. Somos tú y yo. Uh. Qué malo que soy. Ah, bueno, pero no es un bot. Ay, te iba a marcar que estaba acá. Bien, lo maté. Toman, así que me cargaron, pero es que me parece que casi, o sea, esta me la robó después. Otra que me la robó, pero bueno. Un cofre legendario. A ver qué toca. Un rifle épico, para ver si lo quiere, lo marco. No se puede marcar, es verdad. Hay gente arriba. Tienen que bajar.
Tranquilito, tranquilito. Son malos. Uy, me hicieron chota, me hicieron chota. Es que pensé que eran malos, pero no. A ver, voy a subirles. Sí, ya está, voy a subirles. Un drift, por favor, para. Lo dejé al otro uno de vida. Maté. Sopa de macaco, sopa de macaco. No pudo, jaja. Muy mal. Uy, soy malardo, chu. Queda un tío. Ay, Ganamos. Sí, es fácil. A ver qué dice Mati. Mati. hola, hola, Pedro. Fácil, Sí, sí, muy fácil. No podías marcar No, a igual, ver. Sí, sí, yo sé, marqué una vez, pero ya no pude. Igual vos también marcaste para caer. Sí, pero un segundo. Bueno, hasta acá estuvo el video, No, gente. Pedro.